Do ano by Alô. Sesf e Cadi, Distância. Diek, Aldina. Joji, Tentação. Hélio Batalha e Paulinha, Só Deus. Quem será? Meu Algum Deus. palpite? A música do ano vai alô, vai É. para a dupla Hello, do momento Quem será? Quem será? Hélio Batalha e Paulinha. Só Deus. Ta alimenta gueto, minha missão é leva voz profundo para tudo preto. Te lembra mamãe, minha Ei, puta, fica Batalha e quieto. Paulinha! Ta alimenta gueto, minha missão é leva voz profundo para tudo preto. Te lembra mamãe, minha peito tá fica quieto. Parabéns. Parabéns, irmão. Parabéns. Vai. Maravilhoso! Prepara um pequeno discurso, caso não ganhava, não? Toda honra e glória eu dou a Deus e ao seu Filho Jesus Cristo, que me deu forças para estar aqui hoje com garra e determinação. Agradeço também ao Hélio Batalha por essa oportunidade de cantar essa letra linda, escrita por ele, que teve esse grande impacto nas nossas vidas e que fortifica a nossa fé e esperança num poder superior. Gratidão, Hélio Batalha. Obrigada, Cabo Verde. Obrigada, CVMA. Não julga menos e não ama mais. Thank you. I love you guys so much. Obrigado, Paulinha. Fala numa entrevista Kel múzika li é é ka tinha susésu, é ka tinha es magnitudi sen bo. I más un bês pesoal, N ta pidi más un bês un salva di palmu pa Paulinha. Sô Deus ki pode julga, sô Deus ki pode kondena, ok? Tudu algen ta era, tudu algen ta fadja, ma é inportanti nu nu ser amigu, nu ser konpanheru, nu ser kel algen ki ta labanta, ki ta da mô pa labanta. Ka nu ser kel algen ki ta kondena, ki ta odja sénpri kuzas ku negatividadi, ok? Konta ku mi sénpri i es momentu nu sta ta partilha-l li, ma é momentu di tudu nos kabuverdianus, I nu faze di tudu pa momentus di múzika ser momentus moda kel ki Zeka subi li kanta ki N xinti txoru nha tras, mi tanbe lágua baza na odju. I ser momentus spesial, percebe? Momentus di konfraternizason, momentus di kumunhon. E ser momentus undi nu ta partilha so kuzas puzitivu, pamodi kuzas negativu mundu dja sta xeiu, dja nu sta kansadu. Mi gosi N sta ta deta riba kama N ta pui so transtelu, odja animal, odja pexi na osianu pamodi odja ser umanu. Sa ta da-m so so tristeza. Nton nu ama más, sima Paulinha fla, nu kuida di kunpanheru más, nu faze múzika, nu faze nos realidadi más bunitu i obrigadu so Deus.